Muitu ben. Más un kiston ki ben la di kaza tanbe. Pamodi ki ten matxu, pamodi ki ten fémia na mundu? Pamodi? Hein? Kel ki ta faze más ki ta faze ménus. Pamodi ki ómi ku ómi ta ranja un kunpanheru? Pamodi ki fémia ku fémia ta ranja un kunpanheru? Pamodi? Si nu nos é kada un ku se séksu. Hein? Hum. Primeru ta bai pa el. Pamodi ki nu ten matxu ku fémia na mundu, nho? I oke ku un ta sin. Ai nu ka ta rispeta. Matxu ku fémia pô riba mundu, bu ta ben faze otu matxu ku bu ta ben faze otu fémia. Hein? Sin. Ah. Abo si na so matxu ku homem ka ta Ka ta ka ta nasi otu. Muitu ben, kel é se opinion. Si na so fémia ku homem ka ta nasi otu fémia. Se opinion. Agora, nhu ka ten omi ta da se opinion. Sin, klaru. Anos nu nasi matxu, nu nasi fémia. Ma mundu staba dretu. So mi ku nhas kunpadri li. Kantu era so matxu. Kantu ki era so matxu. Dipôs ki ben Maria, ki ben Juzefa, ki ben Juana, straga tudu kusa nho. Straga mudu. Ma mudjer é inpurtanti kel omi. Ma so mi ku nha kunpadri ta toma grogu ta. Deta na rubera ta labanta ta kobrinha baka é ka nada manda mi no mudjer tanbe é so da barulhu ki sta kansa omi kabesa tanbe. Se fokaliza nton dja nu ki pâpia pamodi ki ten matxu ku fémia ta pensa ma na nhos kasa nhos pensa sima nos hein nhos intende-nu gósi tanbe nu ta perguntaba nos li nos pensadoris pamodi ki matxu ku matxu ta matxu ki fémia ku fémia ta fémia N ka sa si nhos ta intende-m nhos intende-m. Es ta móre di mutus fémias, es ta bira pa matxu. Dja kómu es sô fémias ka sta-s dretu, es ta bira pa matxu. Nton go, envês di es baranja ku ómi, es ta baranja ku fémia. Juzé fla el, É fémia, mas kantu ku e Jó traze mudjer ka konforma-l, e fla, Nau, mi tanbe ten ki sprimenta mudjer. Nton dja e bira un ta sprimenta mudjer tanbe. Ok, muitu ben, nu intende. Gosi nu ta pasa li pa nos pensador tanbe pa fala sobri es asuntu li. Sin, pamodi ki matxu ta matxa ku matxu i fémia ta fémia ku fémia. Si bu sai ma fémia ta fémia ku fémia pamodi ten kes fémia ki ta da pa omi tanbe. Kes fémia ki ta da so pa matxu e kes fémia ki ta fémia ku fémia tanbe. Ma el li ka fla nho. No, el fla ten kes matxu ki ta da pa fémia. No, el fla kel fémia ki ta fémia ku fémia pamodi fémia ta pensa ma é matxu. No, el fla, é si ki el fla, si ki el fla. Ma tanbe ten matxu tanbe ki ta da pa fémia tanbe. Ten matxu ki ta da pa fémia ki ta da so so pa dor so dor Ma é ka si no, omi ten ki ser omi tanbe Sin Sin O ki kes matxu da pa fémia nho É so ku matxa ku matxu ki ta rizulta. Bon, la na kaza nu spera ma es intende, anos é ka kontra. Nos é kontra? Nau! Kada algen ku se vida. Nau, más ô ménus. Más ô ménus, má kada algen ku se más ku ménus. Na mundu nos tudu é más ku ménus. Nos é ka perfeitu. Ómi ta era, mudjer ta era. Si bu atxa ma bu debe fika ku el, fika ku el. Mas sima ten más ku ménus ki ten matxu ku fémia. Sin! Mas, mas, altu la, mi N ka ta troka nun ómi ku nha muiel. Nhu ntende? Ka nhu yongu nau. Si nhu ata mantxa ku matxu, nhu ki sabe. Ka yongu manenti. Nton e si, nu ta para pa li pa kel asuntu li da un plot.